Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә комедиатә театр аҿы аспектакль ҿыцқәа рықәыргылара есышықәса акультура аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз аплан ала ирыдуп. Ари аусмҩаԥгатә иахәҭоу ахарџьқәа азоузыжьуагьы акультура аминистрра ауп. Аспектакль аԥхьарбара еснагь имҩаԥысуеит ақалақь Тҟәарчал акультуратә хан аҿы. Анаҩс атеатр агастрольтә планқәа инарықәыршәаны иара ддырбоит ареспублика аҩныҵҟа. Есышықәса нас Аԥсны акультура аминистр ашҟа аплан наҳашьҭуеит, нас ишьақәырӷәӷәаны иҳарҭоит, ацхыраарагьы ҳазҭо дара роуп, акультура аминистр роуп, абиуџьет аҟны иаҳарбоит заанаҵ иҭҳажьран иҟоу аспектакль иаҭаху ахарџь шаҟа ртәо, иаҭаху амаҭәахә, адекорациа, ашәҵатәы иаҭаху зегьы убри акультура аминистрра ацхыраара ҳанаҭоит, ҳәарада, ҳара инаҳашьҭу ақьаад инақәыршәаны. Иахьа ишыжәбо еиԥш, апремиера ҳамоуп, Шоҭа Ҷкадуа ипиеса иалху аспектакль «Шәааи, ҳаицыччап». Шоҭа Ҷкадуа ипиеса «Шәааи, ҳаицыччап» иалхны аспектакль ықәиргылеит арежиссиор, актиор Алхас Шамба. Қәгыларак змоу аспектакль шьақәгылоуп аминиатиурақәа хәба рыла. Аԥҵамҭа иахьатәи ҳаԥсҭазаара акыр иазааигәоуп. Лафла иаарԥшу ахаҿсахьақәа рфырхацәа иреиԥшу абзазараҿы иахьуԥыло маҷым. Насгьы ари комедиатә театруп. Убри азоуп Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭа залызхызгьы, иҳәоит арежиссиор Алхас Шамба. Аестрада ажанр уанахәаԥшуа, илахҿыхуп, имариоуп, ус егьыҟазароуп, аха аусураҿы хәыҷык иуадаҩуп, избан акәзар, иара ахатәы ҷыдарақәа амоуп, убарҭ аҷыдарақәа иунырроуп, егьыс ицәгьоуп аҟаҵара. Ахатә ҷыдарақәа амоуп, хәыҷык иаҳцәыуадаҩын, аха иахьа ахәаԥшҩы ишҟа ицәырҳгеит. Уажәы зынӡаск иҭышәынтәалоуп ҳәа сызҳәаӡом, иара аспектакль, аестрадатә спектакль еиԥш уахәаԥшуазар, аха агәыӷра ҳамоуп. Ахәаԥшцәа рҟазара ддырбон ибзианы ирдыруа актиорцәа хатәрақәа реиԥш ааигәа атеатр аҿы аусура иалагаз аҿарацәагьы. Акыраамҭа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжьқәа идырҵабыргуан аспектакль иахәаԥшырц иааиз ирбоз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп иахьа абра иааины иаҳзықәгылаз, иаҳзырбаз ари ақәгылара, даара ҳгәы иахәеит. Аиашазы, егькомедиан, аха убри иамаз аҵакы аҵак ду ацуп. Избан акәзар, иахьатәи аҿар, аиашазы, хәыҷык ҳбызшәа ҳхашҭуа ҳалагазар ҟалап, егьырҭ абызшәақәа рҟынтә иааго ажәақәа алаҵо ҳцәажәоит. Ари апроблема хәыҷык ахшыҩзышьҭра аҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит. Абас ала еицырдыруа Тҟәарчалтәи акомедиатә театр арепертуар аҽарҭбааит даҽа спектакльк ала. Иааиуа ашықәсазы иара ареспублика аҩныҵҟа атеатр абзиабаҩцәа ирбаразы алшара роуеит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.